Siembra y cosecharás, eñotỹ ha remono'õta. William James mba'e, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Siembra una idea y cosecharás un deseo. Eñotỹ peteĩ apytu'ũroky ha remono'õta peteĩ tembipota. Siembra un deseo y cosecharás una acción. Eñotỹ peteĩ tembipota ha remono'õta peteĩ mba'e'apo. Siembra una acción y cosecharás un hábito. Eñotỹ peteĩ mba'e'apo ha remono'õta peteĩ jepokuaa. Siembra un hábito y cosecharás un carácter. Eñotỹ peteĩ jepokuaa ha remono'õta peteĩ tekovereko. Siembra un carácter y cosecharás tu destino. Eñotỹ peteĩ tekovereko ha remono'õta nde rekove renonderã.